АллахӀа ялаяр аттина ду, йитар бусалба динехь хала ду иза. Амма вай я нисса бӀостанехьа лелош ду иза. Ялаяр хала до вай, едайой, лазайой, Ӏехайой, тилайой, хьаялайо вай иза, амма юьзза заманчохь вират вай кхуссий ара дӀайогӀуьйту. Бусалба динехь нисса наоборот иза. Делахь тахана вай хьахо лаьаш долу вопрос, хаттар ду, салам, цхьана ваша тӀевеана дина хаттар тӀетевжина. Дуккха а хуьлуш ду и хаттарш. Зуда ламаз дан йиш йоцучу хенан чохь йитча, йиталуш ю я яц? Ламаз дан йиш йоцучу хенан чохь зуда йитча, йитало я ца йитало? فالراجح هو مذهب جمهور أهل العلم. Дукхах болуш болчу Ӏеламнехан мнение цу хьокъехь иза толийна ю. Виъ имам вуй, виъ имам. Цу виъ имамо диъ мазхӀабехьа и дитар дузуш ду, амма оцу хьолан тӀаьхьа йолуш йитар къа ду боху. И мнение чӀогӀа лоруш ю цигахь, хотя и йитар дузуш дац аьлла мнение елахь, и мнение гӀийла лоруш ю цигахь. Дузуш дац аьлла. ЦӀийндас шен хӀусамнана кхузза йитинчул тӀаьхьа, кхузза в разное время шеко йоцуш долу хьолахь долуш йитина елахьа, и зуда оцу стагана хьарам ю. Хьарам йолуш цуьнца хан йоккхуш лоруш ву иза. Цул тӀаьхьа церан кхолладелла долу бер иза гӀултӀал дина бер долуш ду. Цара деш дерг къа а ду цул тӀаьхьа. Цхьана тхов кӀелахь Ӏар къа ду царна. Наха хотту, шайн чохь цӀераш йохуш дуьйцур дац вай иза. ШайтӀанаш, жинаш чухула уьдуш, чуьра пхьегӀаш охьакхуьйсуш, чохь бераш кхерадеш, сийна цӀе ю шайн чохь. ХӀара дан хӀун ду теша, нахана хуьлий теша хӀара аьлла, цхьа нахана рукъя деша вахана со. Рукъя а дешна, хиш кечйина, даьтташ, массо а царна оьшуш болу гӀирс кечйина, шайтӀанаш действительно хьийзош карийна уьш. Юха лечение йо цара, лечение ечу заманчу период чохь хаххо дӀахоьцу уьш, и лечение цара саца ма йина, хьал дӀадолало цаьрга юха. Юха воьду иштта кхайкха, юха хьадаьхкина шайн шайтӀанаш. ШолгӀа я кхоалгӀа ваханчу заман чохь, церан чохь хи Ӏаш волуш цхьа Дала дагадоцу-кх, Дела, цхьана Ӏайш йолуш Ӏаш буй теша луш, развод-м яц теша кхин масийтта зина, хотту ас цаьрга. Вана хьанех волу ас, оха хьайн зудчун хьайн дахарехь, мел шо догӀу хьуна цӀа вехаш волу, 20 шо, 25, 25 шо, 30 шо олу, баккхий бу, кегий бац уьш. Мацуза развод елла хир ю аьлча, хийлаза олу, иза-м дукха еллера, охьахаа чай мала, охьа мацуза хо, оьгӀаз мацуза воьду, забар еш, вуьшта олуш ма ду иза-м боху цо. Муьлхачу предложеница олу ахь иза аьлча? Массо а кепара олуш а бу. Йитина хьо олу, уьтур ю олу, хьайн цӀа гӀой, кӀордийна хьо олу, массо а кепара олуш а, йитина олуш долу дош аьлла яц, дукха баьххаш а бу. В итоге дӀахьаьжча цо иза шен оцу 20 шарахь, 30 шарахь чохь масийттаза йитина хуьлу. Масийттаза йитина а йолуш, и бераш дуьнен чу девлла хуьлу цу нехан. А бераш, вежарий, дуьйцу санна доцуш, тера-мера доцуш харцахь бераш. Тера-мера доцуш харцахь бераш ду. Юха и стаг зуда вовшийн къасталц, дӀаса а къаьстина, шарӀо ма-бохху шаьшшинна хьал нисдаллалц, церан чу жин, шайтӀанаш дӀа а ца довлу. В итоге и ю-кх церан решение. И шарӀо ма-бохху шайн хьал, шайн дахар дӀанисдан деза, тӀаккха тӀаьхьара довлу уьш. Ахь мел чохь мел дукха азкараш дешарх, ахь чохь дӀа а ца дойуш, дийнахь, буса Къуръан хьийзадарх, пайда бац, и шайтӀа, жин чуда бух ахь чохь дӀабоккхуш бацахь. Церан хьолехь бух иза хьарам дахар цхьаьний цара дӀахьош хилар. Кхечеран хьолехь чохь суьрташ хилар. Кхечара чуьра суьрташ дӀадаха ца лаьа, но чуьра шайтӀанаш арадовла лаьа. ШайтӀанаша муьлхха малик чуда йиш йоцучу меттехь шайтӀан паргӀато ю цу чохь хуьлуш. Пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЖӀаьлий, суртий долчу малик чу ца доьду. ТӀаккха хьан чохь сурт дуй дӀатоьхна, цу чу малик далуш дац. И малик чу ца далуй хууш, цу чу жин, шайтӀа догӀу, паргӀато ю царна цу чохь. Ахь цу чохь Бакъарат доьшуьйтур ду, ахь цу чохь азкараш доьшур ду, хьо оцу хӀусам чохь хьийзор ву, потому что жин, шайтӀа чуда некъ баьстина бу и суьрташ чохь мел ду. Къаркъа молуш, эшарш ладоьгӀуш, муьлхха сихьар хьан хӀусам чохь далахь, тоже ахь лелош долу азкарш пайда бац. Азкарш иза хьайн хӀусам или хьайн дегӀ лардан хӀоттош защита ю. Ахь ларъеш йолу хӀумангахь шегахь хила дезаш дац, неӀ хила езаш яц цигахь, лазийка, гӀазкхийн маттара аьлча, хила езаш яц, оцу защита юккъе чуваллуш. Иза я музыка хила езаш ю, хьан музыка хилахь, иза лазийка ю хьуна, сурт далахь, и ду хьуна, жӀаьла далахь хьан чохь, и ду хьуна, сихьар хьан хӀусам чохь я хьан дегӀаца далахь, и ду хьуна. Цундела массо а хӀуманах, Дела реза воцучу хӀуманах хьайн дегӀ, хьайн хӀусам цӀанна а дина, цул тӀаьхьа хӀоттош ю и защита, шайтӀа, жин чу ца даийта, цунах ларван. И цхьаъ ду. ШолгӀа, Ӏуьйрина-суьйрина 100 по 100 раз: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ӏуьйрина и 100 алахь, сарраца шайтӀанах, жинах ларво боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу аларх цхьаболу пайда бу иза. Суьйрина ахь алахь, баьркъаш хан хилале, малхбуза ламаз дича баьркъаш хан хилале, 100 ахь алахь, кхана Ӏуьйре хиллалц АллахӀ ларвеш ву хьо боху шайтӀанах, жинах. Вежарий, шайтӀанах, жинах ларвар къаьсттина шеца сихьар я бӀаьрг, я хьагӀ долчу адаман чӀогӀа важно ду иза. Почему? Цо и, цунна дина долуш долу сихьар дарба лелош духу заман чохь, хӀора сихьаранца, 95% ала мегар долуш сихьарца жин хуьлуш ду, я чохь, я уллехь. Оцу жино и сихьар дина долуш долчу адаман хабар дӀатуху, хьенехан ахь уьш къаста, масалан, дина долу сихьар, я и хӀаллакьхилийта ахь дина сихьар духуш ду хьуна олий. ТӀаккха оцу сахьиро кхин чӀогӀа жин доуьйту, и обновить деш, и сихьар. И обновить дан оцу адамийн дегӀан я оцу адамийн хӀусаман чу доступ хила езаш ю цунна. А и доступ дӀакъовлуш ю, оцу хьан пенашах защита хуьлуш ю, ахь олуш долу азкаршах хьуна преграда хуьлуш ю, зе ца далуш, Ӏуьйрина-суьйрина ахь и 100 олуш далахь. Уггар лахара барамехь дерг ду шуна. Кхидолу дерг азкарш сар ю цунна. Хийлаза адамо олуш нисделла вайн, ванах ша ала ма олу иза, Ӏуьйрина а олу ша иза 100, суьйрина а олу ша 100, хӀетте шена ма хуьлу иза. Вежарий, цхьа а ойла а ца еш, айхьа дуьйцучун бала а боцуш, просто баккъал ала а аьлла, и ма дац цигахь лууш дерг. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير боху, Дела цхьаъ вар баххашах бух бу иза. Дела цхьаъ варан баххашах бух бу иза, хьо цунах теша а тешаш. Хотя бы общий смысл айхьа хӀун боху хууш, цунна ойла а еш ахь олуш далахь. ТӀаккха ма ю защита, айхьа хӀун дуьйцу ца хууш. Просто так баьхча хуьлуш ма бац пайда, тера ма бийса пайда. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, доӀа дечу заман чохь дог гӀопал долуш ахь дина долуш долу доӀана пайда бац боху. Дог дуй адамийн, айхьа хӀун дуьйцу ца хууш, айхьа хӀун доьху ца хууш. И гӀопал долуш, то есть иза отсутствовать деш долуш, багахь дуьйцу цхьа хӀума ду хьан, цунах хьуна пайда хуьлуш бац. Общий смысл хотя бы дословно ца хаахь, айхьа хӀун дуьйцу, хьаьнга дуьйцу, хӀунда дуьйцу, хаа хууш, ойла еш дийца дезаш ду, цунах полноценный защита хилийта адаман. Вай ала гӀерта кху хӀуманах, стагана ша шен хӀусамнана кхузза йитиний хаахь, тхан даккхий бераш ду, тхан марехь догӀун бераш ду, эхь ду, нахана хаахь хӀара ду, важа ду бохуш, оцу зудчуьнца цхьаьна ваха йиш яц. Ва хӀокху вай махкахь ду шуна иза. ХӀокху вай махкахь массех случай ю шуна. По Европе мел дукха гина хаьа шуна вайна иза. Иштта Ӏар вахар хьуна хьарам ма ду аьлча, ва ша нахала вер ма ву олу. Нахала ца волуш дан хьажа. Ну хьо нахала вер ву бохуш, ахь и леладахь кханалечу къематдийнахь жоьжахати, ай, хьайна хаа хууш хоржуш ма ю ахь, декъаза волуш ма ву хьо, хаа хууш, доккха тӀехь леш ма ву аьлча, нахала ца ваьлчахьана, иштта а мега нахала. Тхойшиъ цхьана хӀусам чохь Ӏаш, цхьаьна ца Ӏийчахь мегар дац. И до комнати чохь, со гӀо комнати чохь. И цхьана этаж тӀехь, со вукху этаж тӀехь. Кхетий шу, шарӀехь цхьа хӀума билгалдаьккхина далахь, цигахь вайгара иджтихӀадаш дуй, цхьа иштта дича, вуьшта дича бохуш хӀума къобалдеш дац шарӀо. ШарӀехь цхьа билгалдаьлла долуш хӀуманна тӀехь чекхвала везаш ву бусалба стаг. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة, Делах тешаш волчу стагана я Делах тешаш волчу зудчунна боху Дала. أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Дала шайна тӀедиллина долуш долу цхьана хӀумангахь, Дала элчано хӀара ду шуна бусалба динехь дан дезарг аьлла. Однозначно, двусмысленный доцучу хӀумангахь цхьа решение принять йина Дала, пайхамара бусалба стагана. ХӀара ду хьуна хӀокху хӀумангахь дан дезарг аьлла. Цу хӀумангахь хьо Делах тешаш валахь, хьайн лаам бац боху. Делах теша йо? Бац хьан лаам, хьо Делах теша, Делан лай вуй, хӀара хьан некъ бу аьлла хьуна Дала билгалдаьккхина, фарз хуьлийла иза, хьарам, хьанал, цу тӀехь иджтихӀад даьча дац, иджтихӀад боху Делахь, иштта дича муха хир дара теша, вуьшта дича мегар дацара теша, иштта дича мегар дацара теша бохуш. Бакъо яц хьан боху, хьо Делах тешаш вара. Делах тешаш вацахь, хьайн луъург леладича. Тахана вай Делах тешаш ду бохий вай? Наха эр дара, наха цхьа хӀума эр ду, вукхара эр ду бохуш, Делан хьукма охьатаӀо йиш яц, нахара эр дара аьлла. Кханалерчу къематдийнахь хьо жоьжахати чу воьду заман чохь, наха эр ду боху бала хир ма бац, я Дала хӀун боху, Дала хӀун дийр ду? Ма дан цигахь дерг. А вай дерриге дахар жоьжахати чу ца даха, ялсамани чу даха, бусалба ду бохуш, хьадогӀуш ма ду вай, тахана хӀара хала дош, марханаш а кхобуш, ламазаш а деш, хьарам-хьанал къаста а гӀерташ. Бусалба стаг цхьа шена дезаш дерг хьаоьцуш, я тӀе дика аьлча, шена атта дерг хьаоьцуш, шена хала дерг Ӏаддуьтуш хила везаш вац. Бусалба стаг, вай тахана оцу аятехь ма-дешшара, бусалба дин чу полностью чудуьйр боху Дала, частично ца догӀуш бусалба дин чу. Полностью бусалба дин чу вогӀуш волу стаг, шена лууш дерг хоржуш, шена лууш дерг хьаоьцуш, шена лууш дерг дӀатоттуш хила везаш вац бусалба динехь. Вай ма-аллара, нагахь санна цӀийндас шен хӀусамнана суннатехь ма боху юьтуш а доцуша, ламаз дан йиш йоцучу хен чохь йитинехь, я цуьнца марзо эцначул тӀаьхьа йитинехь, и зуда бидӀат йитар, хьарам йитар ду цо диниг, амма дукхах болуш болчу Ӏелимнехан толийна йолу мненица иза йитар дузуш ду. Йитар дузуш ду. Суннатехь йитар иза зуда ламазах цӀанъеллачул тӀаьхьа цунна тӀе, цунах хьакъ валле хьалха йитар суннатехь ду. Иштта йита боху вай Къуръанца суннат ву иза. Я и доьзалхочух йолу заман чохь йитар иза суннатехь ду. Вай олу, зуда доьзалхочух йолуш йита йиш яц. Муххале шарӀо суннате йиттар ду боху иза. Ца боху доьзалхочух хьаьрчий йита хьайн зуда ца боху вай Дала. И йитар тӀедеана заман чохь и доьзалхочух елахь, и оцу хьолехь йолуш йитар суннатехь ду боху. Суннат ву бакъо луш, магош дерг ду иза боху. Хьарам доцург ду иза боху. КӀант валахь, зудчун кӀант валахь, и зуда йиталуш яц. Мичахь ду иза? Бусалба динехь дац иза. ЦӀийнда цӀера ваьлла, биъ бутт сов хан яьллехь, и зуда автоматом йиталуш ю. Мичахь ду иза? Цхьа а Ӏелимстаг ма ца боху иза. Иза бусалба динехь дац. Иза вайгара дуьйцуш хӀумаш ду вай. Цундела ша деш долу хӀума иза бусалба динца дуста а душ, хьажа а хьожуш, нийса далахь хьаоьцуш, нийса дацахь,